Tēnei te ropi, ka huri ki te wāhanga o Ngā Take Ngahau ināianei, ā, i tēnei wiki e hoa mā, ka kawea tātou e Pere Wihongi ki ngā moutere o Hawaii. I kōrero māua ko Pere i kō tata ake nei. Āe, kei ngā pae o ngā take ngahau ki Hawaii, ko tētahi manu tīoriori e kaha whāia ana e te hunga Māori, ā, nō konei ia. I tae tuatahi atu te kaiwaiata nei ki Aotearoa i ngā marama e toru kua taha, ā, hei tāna, he wheako ka titia ki tana ngākau nā te kaha tautoko a ana apataki Māori tonu. I kōrero atu au ki a ia inā pō, ko wai atu, ko Deondre Brackensick. Aloha mai kākou, aloha He tangata pūkenga mano, taumata rau. Ahakoa anō e a mai koe, nō whawhai tonu mātou mau. I work three jobs. I work at a cafe in the mornings, and then I'm a vocal coach at a music school, and I do like a lot of the luau shows around here. So yeah, keep busy, got bills. Ā, ahakoa ana mahi huhua, i whakawātea mai ia i a ia anō ma mātou o te karere ki ngā tiriti o Waikiki, Hawaii. He kōrero tahi mō tana haerenga ki Aotearoa. Yeah, I would really, I really want to come back, or like a Waitangi Day or something, something just, just to come back, just to come. That's my favorite place in the world. See, I love how you guys are open like that. Nō tana taenga tuatahi atu ki Aotearoa, otirā tana tū tuatahi ki mua i ana apataki, kua kore rawa ia e wareware i te wairua i rāngonahia. I sung at the Galatos and we like packed it out, like ridiculously packed it out, like I don't know how many people that could fit, but we like fit like 100 more in that place. It was like ridiculously packed. It was so much fun. Like I've never got that much love from like a community ever in my life. So as I am so like grateful and appreciative of Māori people and them for me. Arā ki ngā uri i whakanui i a ia, i hīnawanawa te kiri, he kiri katohea e ngā taonga Māori, ko te waiata, ko te haka. Yeah, the waiata was amazing, and the haka was freaking unreal. Had me in tears. I loved the haka, but the waiata had me. It was freaking cool. I wish I learned the song actually. That's how much I loved it. Ring, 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 ring the alarm. Ā, nā taua wheako tonu anga whakamua ana, koke kotahi ana anō hoki ki tō Sammy J taha, ā, kua nei ka whakaputa kōpae te tokorua rā. Heoi i waiho āna kupu whakamutunga ki āna tino, arā ki Aotearoa whānui tonu. What's up Aotearoa, just want to say thank you and I love you and appreciate you guys as a people, as a culture, as a unit. You guys made such an impact on me in my life since I was a kid, and I'm so grateful to have experienced that in my life. And I can't wait to see you guys next year sometime, because I'll be there next year, whether you want me to be there or not. Hey, oh, atua. He kawe hoki mai i tōna reo kia pāoro anō hoki ki ngā kokona maha o Aotearoa. See you next year. Mō te roanga ake o te waiata rā, tēnā peka atu ki te whārangi pukamata o Te Karere, otirā ki tōku whārangi pukamata tonu a Pere Wihongi Reports, kei reira hoki te roanga ake o aku pūrongo i konei i Hawaii. A kāti koina noa iho ko ngā take ngahau o tēnei wiki, mahalo nui, a hui hou. Kia ora Pere, nā, nā Hawaiian Airlines me te Hawaii Tourism Board i tae atu ai a Pere rātou ko ana kaimahi ki ngā moutere ātaahua o Hawaii.